Inkereke ichureta sen ebirangara byaito. Timanyeti unanaki eboria yo manyane. So mayane nkyo korora kero me asero. Nkiye kogeranda arigereria abantu bakwerora na gokuwane ibintu bagokora bitaisaini ase TV ribaga ngotegerera eng'ona gosome ng'ana y'omonene abandi nabo turigereretie twachaka korigia obong'aini bwaito igoiraga na goseka na gokora ebitaisaini. Amina. Nkiye kogera abange toisa karanse tase TV torigererie ebintu bitagwene tikorigererigwa. Ebintu binge biko ekwase TV mbisaini mbirigoto y'omonene igo bigotegerera igoro ya ebigokora ebintu bia saitani birema minja obukristo. Lakini konyano nturikorara twaba bakachinisa 10 cia mambia utuko bogima. Lakini kosoma ibuku nturi gosoma na soma nyane tekekayemo. Abandi twarigereria ebicha yemo mutukamange na nde twanyakorera gose konyakorengera inki gose gende kyabete gose ongo gete korigereria enteke nende kiegende gekworokia ngisaini obukristo. Nkiye kogera okorigereria chibicha bunejio. Otobone gokora ebintu nyomba minto bibonete gotwagacha n'abana baito. Lakini ribagerio eto ikaranse torigereretie TV ebintu bigokoreka no bitaisaini bitari kwagacha bitawati kende kubwatekana n'ine ebuku twachaka korente bitina n'abana bakogoka. Lakini chisa cheito chinyinga ntorigere zinyone genda abana baito bagokora into togogete korigereria ebintu bitaisaini. Ero bokongo boiga kendi ke grata obuye meya nkoro yaito onyengerueti asomonene tikwara osetiwe obe sata basaka. Ekera asomo chakano nyasaye igaro osetia mwanya banto amenye obugima bwa kare na kare awe nero nyumba y'omonene nabang'ina na kinta y'okwana inunga nyasaye igabarosetie koba kimanyereria ase obugima bwaye ogotongu kwaye. Lakini mwanya bantu twaimoka twachaka gokora ebintu byaito tweba ng'ani ng'o tutongete andi mibango yaenereria ase obugima bwaito. Ase igo obumaene n'oboiga TV ekorente ebintu by'oborimo yamanya batebanga ebintu by'obumaene. Na bintu byonsi bibira akorekana mbiri ase obogima bwaito ase engencho turi abantu bense riba togente koba abantu bomonene
Nyasaye nering'ana riaye igotorokia ng'a ebionse iga mbiri saimi onyentori ase chinchera chiaye na kobwatia obwanchani bwaye na korora buna asesenetie abaria bamoegenete igotora abasiru korwa ase emesiki na ebinto binde biagachire igo bire ebinto bigotorokia ng'a intu torabe moyo akara togokora ebinto biense etari ebinto bia mwanya bia manene. Paulo gagoteba iga tiga tobike bionsi bia ensemo bibere ensemo torwane esegi na kominyoka na oboremu esegi yabekire motu yaito torigererie yeso oyo omochaka nomoeri obuya bwaito korwa omochakano bakomoerio nere bono baikaransete koboko gwokori kwa omonene oyo goikaransa na omonene gakogokora obwanchani bwaye Nyasaye igotworoki ng'a oyo gwerosia inchere ng'a obogima bwaye agokora boisaini bwense nere taiga omogima ya Nyasaye nere osira nayo nkobanyori ng'a Nyasaye igaro obwomane obogima bwaye n'obwanchani bwaye ore bwomane obogima yohana obogima bore obwenge kare Nyasaye tari ime yaye tigata kino giakora togwenete goteba amina kiaranya obogima bwaito botabwati Nyasaye obogima bwaito bore bosa obogima bore obwenge abange baino mubwate tukio eteyo nabwate tukio nyinge mwamuti bana bwekire gondo motukia ndabusense ndabuse korwisiko igo tindi kororanga ninchoyo kiaga muntu namanyite garenga obwate tukia ogosari kwebinto obogima bwaito igokora obomaene onyente mobwatetie omonene ntoi ase omonene nokokara nabato mobwatetie obogima bwaito igomonene atoete eira ng'a ntobe abanto tori moyo tore ase obosi bwaye matuko onsi igo nokonacha ekina ntokonacha ng'a itobwanete koba tiga totendene ase omonene itogwenerete kobwatia chinchera chiaye obogima bwaito bwa obokristo bogwenerete gokora ebinto bia omonene ebigwenerete gokorwa kobwatekana na ebuku naki ekogera nkobatebia omonto nabo abake nabo abanene nabo abakoro itiga tobe abantu tomwegente Nyasaye.
ekero koire byonsi kwarigereria aso maene nga inkigenete gokorekana itubonete kumanya nga kurumu enoti baka 10 nga yore watakana no wanchani wo manene watete ngana yaye na okore bintu biaye nesegi tubwate nene ino umo bokong abantu tubwate ogotaiwana ntori koiwana tubwate ogosinyana kore ase ogosiwito isenge ncho towene tokubwatie biense tuwe omonene igona achire kobainyoria nga Nyasaye na wale na intu abande nturu kanisa kiagara tokore ibintu byaitu bibatokore ibintu byomonene kiagara toche kanisa ebi kanisa gego turusha korwe ibintu biri tate akora biense abande tuwabye kachianga chitaisaini kiagara togoche kanisa nto korora kanabia tuwa tayabanga tiniko na kanisa kiagara mbanje tikianga ngobeka tali ntwe no monene igatia ona Nyasaye ingo tokoro kia asobo gimogweito ne ense gose Nyasaye obo kongo bwate nobo ngito koligereria tokoligereria bintu bitabwase obwanjani gose bigo ko bitaisaini go bwate kana ne bibilia gose tokoligereria bintu byense yiga karatwe bisete lakini tote abanga ninje bwe kanda onde tayo monyete gose nindigere bintu ngoligereria twebanga obogima bwaito mborio gati yaito na mwanya bantu obori gati yaito na monene mga matero sitoko tegara na igara yo monene gose gara yense ngo matera inko gerare koro yane yabe enchenu ya go kaso monene gose go kigoro yense abande mwanje temisige matera ya marosua ya matukaya na abande twaje za matera ya makoro matera yande awa kogera abantu batengenge njende teisaini iba to wane da tengera monene ese atolire to kore bintu byaito iba to wanta kore bintu byo monene agata tebia abande togo tera matera tokubiye musikio mwaka buna stini goso mwaka 40 lakini tuwe bango manene kuye ko manene ya bwate ya matera ma to wente kotegerera tuwe banga Nyasaye yo ito iye bintago takatoko imbidie biense ubisi gosa sa abantu bale tigatoro kyo bwanchani bwaya abande tuwe tokwe nga matera kitogwana te kubugia na gotegerera na abande tuikansete tuikansete totegera matera makoro aya matera gosaya amatukaya iga ari akogera abantu bakonyegera na gotere korusi chianga na okore bintu binde bitaisaini tuwe banga binte biga mbiri obwanchani byo monene
ekero togokora ebinto buna ebi ase obosi bwa abana igo bikorenta ogosirio abana basinywa nki togwerete gokora ki obomaene ntori barimu abaya gochia ase abana baito ekero togokora ebinto bia ense eyeiga naende twamanya kweroka abakristo naki tobonete ekero kanisa twatwara amatera amaya abana batera buya egere abana barora obwanchani bubuya gwetera ase amatera ya omonene egento ekenene nokomenya ase gotogia erieta ria omonene abagotorora barora Yesu ime yaito na gwetera ase chinchera chiaito na etabia yaito yonsi barora omonene tiga togokwana ng'antu na abana ba omonene lakini ebikoro biito mbiri kobwatekana na enkwana yaito buna togoteba tore moigwete mwanya banto togocha amachiko amao na ebinto yao lakini ntori gokora buna omonene agototebi tokore tutagete kwegokia ebinto bia ense lakini naende abira enusu yaito gereti ng'aki nanke koba ngende ase omonene lakini omonene agoteba ng'a chora ing'oro orakorere rero saitani gose enche igo mwesipi baminto rigereria na komanya ng'a ebikoro biaito ni chinkwana chiaito nchibwatekanete n'obwanchani bwa omonene ekiagera intwe bari tumwegenete omonene ntori bange lakini nyasaye agototumia korokia abande ng'a buna basirire igo osirete gose noora ase omonene ebori aye omonyene kiaranyo tosireti igo gwente okore obwanchani bwa omonene monyigwete mbwate omwana oyo omo bono orechera emiaka 40 ase engencho akorete ebinto bitaisaini omochachi akamobeka echera ase engencho atakorete gobwatikana nechinchera chingiya chibwanete gokorwa ase abanto narenge komoire ekanisa lakini okora ebinto ebiao tari ebinto bia ekanisa lakini bono ase engencho ya ebikoro biaye igare echera emiaka 40 emegima mwana oyo garenge gocha ekanisa lakini agoenda isiko otara ne company eria embe ya abana bagokora ebinto ebibe ekagera bekamoire echera aya na inche twachire echera ya saitani tubonete gotiga ebinto biense ntogenda echera ya saitani totoke tore enyomba ya omonene ebikoro biaito bibe ebironge gocha ase omonene ogotogia bwaito komotogia omonene tari okomotogia totengera omonene tari okomotengera saitani nabo omorandia nabo ebinto ogokoraga biraba ebinto bibwate momincha ikiagera okorandia ekoro kwao na ebikoro biane eyo birabe momincha emiaka yane igerabe busa onye tindi kokora buna omonene agontebi nkore abane ense iga nabo toraba abatenenku na toigwe echera torarigi chinchera toake egere torusigwe echera lakini nataba buna toraba abatenenku tasomete obosi bwa Nyasaye
kori o chinchara kyo kwerusia oboso ebivento konyara ngenjo yoka tore rusia chara ebibe no como toki Nyasaye okoro bwanchani bwaye wasome ebuku nakoba ekioro karie kia asebaria bara senseye yongo teba iga inkiora ora kia bande kero obuna ayebunu mukeresito kendi yonsio okora geto yo monene kimo kyo monene erieta yo monene igoro tokoro bwanchani bwo monene abantu bonse bibakorigereria barora Nyasaye gwetara se bikoro byeito na ke amate koturigereria bamanyanga kende ke kira maminja onyo monene se senetio monto yego taria kore bintu biense ke agara monene te ato na to de iranga kutora muegene una tokote so mase kitabu kia umachakano isato ebiense na bibi kong totuaro kwege nanga amari oya Nyasaye na tokonye na to agate ato igurero murangwa nyora na bana kara bako ende sukuru yo bakori yo monto mongaini onya batagete goita matemo egere bakore abuna badu bagoteba na intwe anya tagete to tamatemo yense yiga oikato tegerere engana yo monene egera to sesenie na gototaria asobwa obugima bwaye to bwati chinchera chiaye ebori abwe komonyerega ninga ndrate gukina ime ya Kristo gosiyanga ndrate gotamakorwa so monena so kore bintu biense ebikoro byane ne chinkwana cyane inga ndrate gukina ime ya Kristo tigatokore ubwanchani bwaye riba tokore bintu biense koruonde bwensio yo manyete Nyasaye yagasoma ebuku ne bwati amachiko bwati ne gente bukwego kwana ekiara ketoko mubwati yo manene ne na tusesenia o story uweito yoko korego wase Yesu Kristo na gokora obwanchani bwaye na gokora ebintu byaye byago tagete tokora biense asense yega tobe abo bimanyerere byaye asense gaye bibe omone nato seseni aso kina kwana no Kristo kwana togote ba miaka ikombine gimagwa korire kende getali mamincha lakini Nyasaye erega gotebanga kwira inanda magega na ndo nyorenga na gwakorera magoso era na kwabere ekiagara nora no mwana bwe sukuru tokoba sukuru koro monto muriri oikobo mungaini no kobo mungaini wikotegerere omwarimu okore buno mwarimu agoteba na intwe ndoko ba Kristo onye ntori gotegerera engana yo monene tokore bwanchani bwaye na riturararekane aba Kristo baye aso maene ne bikoro byeito igotiganya saa tesesenie atoro kererie toko tuetigane ntu abanyene
tokora obwanchani bwaye korubono goika kare na kare kiagera Nyasaye orireire ng'a naturae egento ekenene na ekeiga tiga totare buna abana bomanene Abakorinto amo 3 ngokianda kora ira eriete iga ria omonene ribe ekebuo kiao Abakorinto 2 yakabere 3 ngokianda tiga tokore ebinto bia omonene Dainga twateba ng'ate wikansibe marumake ribangwanete no ibukwa tatebi ng'a ekara kwanyura amawa iyo yagokunchora gwakora ebinto bitagwene bia omonene igo tamakoruo kabisa tiga kwokie omonwa enda yao rero lakini okore ebibe abange nakiakogera tobwate obokong'u kiagera togotaka gokora ebinto ndera rioga ngokora timocha gokora kabere lakini kwanyora naenda nkigwakorire igo Yagoteba igoro y'omonge noyomo ekerate ogete nkore iga rigoke nsibe akeiga akabwa ekagera akagendia egari bobe akabwatwa akairwa eresesi akairwa echera agakwa efaini enene ribaga arenge onye abwatetie ebuku atige bune ebuku ekamotebia angataete ebinto ebi bionsi pi moigwete iga tiga ngotebia iga naki ekogera tobwenete gokora ebinto bisaine egera abagoturigereria barora Nyasaye ime yaito inakiekogera nchebuna nakana arengo mumura inchieti gosoa konywa tinchieti kobwatia ekeombe keria gegokora ebinto ebi ebibe kana abwatetie amachiko y'omong'ina n'omogaka na abaminto abamate bane barenge gokora ebio ntuchieti kobwatikana nora na amapasta n'abana abaelda abagaka b'ekanisa yatogokora ebinto okobwatekana n'obwanchani bwa omonene egere bari tokora barora obwanchani bwa omonene naende bari more ase ekenyoro kabokora ebinto bia omonene egere abakobarora barore Yesu ime yaito naki ekio nabatigeire mokore obwanchani bwa omonene abatege abarae mokore obwanchani bwaye ebionde bionsi ngokora kora kobwa tiga bitogia omonene noaya buna omosomba Nyasaye nekora ebia omonene egera mobeke ekemanyereria ase ense eye iga obwanchani bwa tata ng'aki oraba omorai ase omoibori onye tomaeti gokora ebinto bio ebironge nakarogotebia abana bao ng'a kora eke neke oikorokia abana abo bao ng'aki ebinto ogokwana aye ngokora ore bo kiagera tokobatebia moonywa naye oendete konywa
batebitimo okorege neki nagio ogokora iga tiga tobe ekibimanyereria ebio bia omonene ase ense iga ebwate ebibe ebinge Nyasaye atosesenia atorae naende atorokererie bionsi pi kiaro obwanchani bwaye na oborime yaito na intwe Nyasaye basesenie naende abarae ase bionsi pi mbuya mono Nyasaye oina oitabe na inwe